Sebuah kompetisi selancar khusus anjing diselenggarakan di Imperial Beach, California pada minggu lalu. Para pemilik membawa hewan kesayangan mereka untuk melihat gelombang yang paling bisa mereka tangani. Anjing dari berbagai ukuran dan ras hadir sambil mengenakan kostum yang sama dengan pemiliknya seperti tokoh Muppets. Juara pertama jatuh pada Eric Phelan, pemilik anjing juara Hanzo dari Hollywood, California. He is current defending champion. Dia adalah juara bertahan. Tahun lalu ia memenangkan 3 lomba berpasangan sekaligus dan tahun ini ia juga menjuarai anjing ras besar berpasangan peringkat pertama. Large dog heat and also the tandem heat first place. Juga ada Kay DeLoach yang berprofesi sebagai pelatih pro yang bertugas untuk memastikan keselamatan anjingnya. Latihan, kami sungguh-sungguh berlatih. Dan dia adalah seorang pelatih selancar pro. Kami melakukan dengan sangat berhati-hati dan tepat demi keselamatan. Sebagian pemilik bersikeras anjing mereka sungguh menikmati apa yang mereka lakukan. Sulit untuk dikatakan jahat. Sebagian anjing ada yang menyukainya, ada yang tidak. Kuncinya adalah mengetahui apa yang anjing Anda inginkan. Ajang ini penuh dengan ikatan pengalaman. Jika ia tidak menyukainya, ia tidak akan di sini, lari atau bersembunyi. Ia tidak akan fokus. Saat anjing melompat dari papan, itu karena mereka suka berada di papan, bukan karena kejam. Mereka membiarkan Anda keluar dari air dengan mengibaskan ekornya. Mereka menikmati, bukan kejam. They let you go out in the water with their tail wagging. That's not cruel, that's enjoyment.